Sou, häerzlech wëllkomm zeréck zu Animal Crossing New Horizons. Ech soen direkt, lescht Folg war jo e bëssen mager ginn. Ech hunn do net bemierkt, dass mäi Mikro net gaang ass fir 20 Minutte laang. Hunn dono de Stream missen ofbriechen, well ech de Mikro och net reparéiert krut. Ech kann iech net soen ob d'Membran komplett futti ass oder ob et iergend en anere Problem um PC wor. Op jiddefalls, dir gesitt et, ech hunn en anere Mikro lo als Depannage geholl an zwar ass dat mäin normaalt Headset. Hat ech lo scho laang net méi un, well ech de Mikro am Fong léiwer hunn, och fir mäi Youtube Channel. Mee ech kann et net änneren an jo. Dann maache mer elo mol esou weiter, bis dass ech dee Mikro ersat krut. Sou, häerzlech wëllkomm zu Animal Crossing New Horizons a mir hunn en neie Mount, de Juli ass do. Wat leeft haut? Jo, mir kucke wéi den éischten Dag esou verleeft. Nei Käferen, nei Fësch, Villäicht souguer nei Eventer, wee weess. An d'Wieder spillt guer net mat. Op jiddefalls hu mer keng Sonn, wéi dat am Summer üblech ass, mee eng Reegenzeit. Ech gesinn och, dass d'Mina do ass, dat heescht och d'Mina seng Quest maache mer an dann alleguer déi eenzel Duties. Gëschter war et enk ëm d'Hochzäitsfolg gaang an et war net vill geschitt. Si hunn nëmmen ofschlossend Wierder gesot. Dir hutt, kënnt dat jo nokucken ouni Kommentar, ass vläicht e bësse langweileg, mee Ech kann et wéi gesot net änneren. Äh, jo, also wéi gesot, dir hutt näischt verpasst, et ass net vill bäikomm, wat d'Hochzäitsevent ugeet. Hallo liebe Bewohner, es ist Mittwoch, der 1. Juli 2020, 15 Uhr 53 hier auf Starlane. Hm, heute gibt es eigentlich gar keine Neuigkeiten, aber ich habe heute mein Horoskop gelesen und ich werde ganz viel Glück haben. Amelie, dat ass schéi fir dech. Hoffentlech hu mir och dat Gléck an treffe mol op de Rainer oder sou. Well jo, mir hate jo schonn iwwer d'Update geschwat. Ech hat och gëschter eng Kéier en Nowuert zougesot. Mee jo, ech si just gespaant, wéi dat ganzt Update ausgesäit. Dat gesi mer e Freiden, wann et live geet. An dorop freeën ech mech schonn enorm. Well et awer mega coole Stuff bäifügt, wéi gesot och al Features déi zeréckkommen, déi vermësst gi sinn an ech denken dat ass déi honnertprozenteg Bestätegung, dass mer och op de Café hinsteieren. Sou, ech hat mer mengen ech gëschter genau, ok mir kruten Zënsen, ech hat mer nach gëschter déi restlech Liebeskristaller ausgi fir Käerzen a Stänneren, Blummestänneren. Déi pake mer natierlech all an d'Täsch. An domat ass dann d'Hochzäitsevent eriwwer. Sou. Da gi mer eis direkt bei d'Mina mol kucken, wat hatt vun eis wëll. Ja, déi Kaddoe kënnen elo mol zougepaakt sinn. Déi maan ech herno an d'Geschäft eran. Ah, du bist es. Weißt du, hier auf Stalin kann ich noch so einiges über Design lernen. Vielleicht könntest du mir bei einer kleinen Übung zum Thema Stil behilflich sein. Pass auf. Ich gebe einen bestimmten Modestil vor und dann wechselst du in ein dazu passendes Outfit. Jep, dat wëlle mer man. Klasse. Dann lasst uns loslegen. Es wäre schön, wenn du mir ein Outfit mit Freizeitkleidung vorführst. Damit meine ich etwas Bequemes, etwas, das für entspannte Stunden zu Hause. Ja, do hunn ech genau dat Richtegt. E Lécherpulli kréie mer. Okay, wat ass dat dann? Dat hat ech zwar elo nach net. Ja, okay. Äh, wann ech vu Fräizäitkleedung schwätze, schwätze ech zwar elo net vun de Kleeder, déi ech geschwë wechgeheien. Mee wann hatt déi wëll hunn, mir hu jo genuch Joggingen am Schaf. Plus e puer Sandalen. An dann denken ech, ass dat ganz bequem. Lumpenhose, oh Gott, wat, wou hunn ech déi dann opgegraff? Nee, mir huelen eis esou eppes, genau. Aufwärmhose, ech denken dat ass ganz ok, ausser et gëllt dat elo a Richtung Sport. Dann hu mer jo och ëmmer nach Samtea Shorts. Oder esou Joggingen. Déi sinn am Fong ganz bequem, denken ech. Zweifarbhose. Ech denke ech huelen déi. Dann äh, ëmmer mol dat Kléiblat aus dem Mond raus, dinn déi Sandalen un an dinn och d'Strëmp aus. Rucksak natierlech och. Ah, dat do sinn am Fong Genau déi Schong déi een an der Fräizäit unhuet, oder? Nee, mir huelen déi. Oder d'Dallschlappen, déi sinn, wären och net schlecht. Dach, d'Dallschlappen an sech, déi si gutt. Ech fanne just d'Strëmp grad net. Hä, wou sinn dann déi Strëmp déi ech grad unhunn? Ah, ganz uewen, okay. Sou. Dann huele mer nach eisen, eis Kappbedeckung fort an klacken eis e Knätsch an de Mond, esou. Voilà, ech denken dat ass ganz okay esou. Sou denken ech deet ee sech an der Fräizäit gären un, ausser wéi gesot ech géif lo kee Pullover undoen deen scho futti ass. Ech weess net wéi dir dat gesitt, mee ech hunn da meeschtens, ech hu meeschtens en T-Shirt un, awer näischt ze vill ustrengendes, also esou e bësse méi en dënne Stoff. Mee wéi gesot och lo keng futtis Kleeder oder knaschteg Kleeder. Mee halt jo Kleedung déi elo net sou op der Aarbecht undeet. Ech hunn och vill T-Shirten déi ech net wëll op menger Aarbechtsplaz undoen, well do vill Stëbs ass an keng Loscht dass déi T-Shirten doduerch futti ginn oder sou. Dofir hunn ech meeschtens sou eng 5 T-Shirten, déi jo wou alles kann dru kommen, da wär mer schäisegal. An dann hunn ech déi T-Shirten op déi ech ganz gutt oppassen, mat deene ginn ech och net an de Restaurant an esou. Nee nee, déi sinn nëmme fir ze droen an nëmmen op Plaze wou een halt wierklech net vill mécht. Sou, si mer genuch fräizäitkleedungsméisseg ugedo? Eis Volltreffer, dat ass gutt. Oh, nee, gabs dech da lo. Oh, Mann, oh, Mann, oh, Mann. Jo, dono gi mer an d'Schneiderei mol kucken. Vläicht, ech si jo, ech renne jo nach ëmmer dem Mythos no, dass mer nach ëmmer Designs kënne kréien. Eng Samthair-Mütze. Jo, gesäit net schlecht aus. Uff, hei si vill Schleeken. Nice. An nei Käferen. Do ass scho den éischten. Kréie mer deen? Yes. Do, elo ass och deen, et gouf ëmmer esou e Blat, wat dann esou do läit wéi e Miwwelstéck. Dee Käfer ass meng ech ab Juli elo och verfügbar. Dee kënnt der och elo sammelen. An dësem Mount wäert ech mech méi mat Käferfänken an Aangele beschäftegen, well ech hunn leschte Mount vill, déi lo fort sinn, vergiess dräimol ze fänken. Dat heescht déi Statuen, déi ginn ech kataloriséieren un dëser Stell un de Ben, falls de dat hei gesäis. Falls du déi Statuen hues, kéint ech dann eng Kéier laanscht kommen an se mer nëmme kuerz upaken. Merci. Oh, mir hunn d'Kroun hei, also wann een eng Kroun wëll. Ech gi dat mol kuerz an den an ee vun eise coolen Chats dran. Äh, maache mer dat bei Special Guests, I guess. Sou. Et weess jo ni, vläicht sicht jo een se. An hei ass eng Stewardess-Uniform. Déi ass och cool. Ah, kuck, hatt mécht awer nei Designer, wéi eng mer nach guer net hunn. Ja, hm, keng Ahnung. Also zielt mer zwar ëmmer vun Designer an sou, mä do kënnt anscheinend net vill no. Vläicht mam Update, wie weess, vläicht den 3. Juli, wann dat ganzt Update kënnt. Okay. Maxi-Rock, wat ass dat doen dann? Ah, pot hässlech. Äh, déi Boxe si cool. Do hunn ech mer souguer der mat. Wéi eng Faarf soll ech huelen? Ëmmer wäiss, hm. Hellblo ass och sou eh. Mee mat der wäiss kann een halt am neutralste schaffen, ne? Ja, komm. Oh Gott, wat ass Raupenoutfit? Ah, ech krut eng Kéier, mengen ech, dee Reebouméissege geschenkt vun iergendengem Bewunner. Strëmp. Bei de Schong ass och lo näischt Gescheits dobäi. Déi passen zwar zur Box, mee nee. Bei de Schong huele mer lo direkt näischt mat. Schong hu mer an sech ganz gutt an eisem Schaf. Do kënne mer relativ frou sinn. Kroun. Jockey. Ah, wat, wou kommen déi Spangen hin? Ah, sou an d'Hoer. Ah, déi sinn mer ze vill fake. Also, déi giff ech net huelen, well dat gesäit sou no Plastik aus. Äh, ech denken den hollännesche Fussballtrikot. Hu mer deen net schonn doheem? Nee, ech denke mir si gutt. Jo, d'Box geet duer. De Pullover ginn ech zwar lass, éierlech gesot, ha, also dat ass zwar elo net mäin Stil mat deene Lächer. Oder ech maachen en, keng Ahnung. Vläicht maachen ech en och einfach an de Schaf an ersetzen en duerch eppes anescht. Sou, wou si mer da lo drun? Nookmeilen, wat hu mer do ze meeren? Käfer fänken. Richteg, hei sinn nach Saachen ze man. Meistergärtner, wat ass dat da? Je mehr Bäume hier wachsen, desto schöner ist unsere Insel. Deshalb verleihe. Okay, deen muss mer mol enker nogoen. Uebst verkafe misste mer och man. Kënne mer do, jo, do kënne mer haut villäicht 500 knacken. Mol kucken. Mir plécken hei mol déi Beem. Vläicht maache mer, da maache mer och e puer Suen. Dat ass net just schlecht. Ech muss och nach op d'Amt. Nämlech en Haus réckelen. Ech hat gëschter schonn dra geschwat, mee vue que dass mäi Mikro net gaang ass, huet dat kee matkrut. Ech wëll gären, dass den Jimmy, also d'Einhorn, sou mystesch an de Bësch gesat gëtt, wäit fort vun eis. Net well ech en net leide kann, mee well ech wëll, dass een sou en Einhorn dann halt do fënnt, wou e am déifsten am Bësch ass. Fir hien hunn ech och schonn eng Plaz virbereet. An haut géif ech ganz gären d'Haus dohinner verréckelen. 50.000 kascht de Spaass. Äh. Ah, mir hu vill Blummen hei. Ech muss demnächst ufänken hei Bëtong ze man, dass d'Planzen net méi an den Trottoir rawuessen. Ass jo gepünkt ginn. Oh, eng Tafel. Ah, nee, das... Ah, das ist de Fernseh fir d'Mauer. Ah, lol. Okay, ech mengen de Ben huet deen och de gläichen awer mat Stänner. Am Fong ass en de cool, ech huele mer mat. Äh, awer ech wäert en net a mengem Haus mengem Job hänken. Jeweils kennen ech lo keng Plaz wou ech e kéint ophänken. Mir mussen allgemeng am Haus mol e bësse schaffen. Do äh. Geschitt demnächst eppes. Ech sammele jo och déi Muschelserie dann demnächst. Dat heescht alleguer d'Räim, déi maache mer e bësse méi frëndlech. Mir bezuelen haut och eise Kredit of. Mol kucke wéi d'Rübepräisser sinn. 117, oh dee kann een, dee kann ee mol matdeelen. Deen ass guer net sou schlecht. Ech weess net, d'Rüben lafen net méi sou. D'Leit hunn e bëssen opgehal mat de Rüben, awer verständlech, et geet halt nëmmen ëm déi Achievements, dono hunn d'Leit halt genuch Geld. Mee bon, ech man d'Rüben zwar weiter, just elo während dem Event war dat e bëssen ustrengend. Orange wéilt ech awer och ganz gär nach halen, well d'Anka nach eng geschenkt kritt. Dat kann ech wech. Den Dino, dee wollt ech gëschter nach verkafen, mee d'Zäit war knapp ginn. Ja, sou si mer gutt. 9000, okay. Natierlech schaffe mer och nach ëmmer un eisem Rezept fir de Roboter. Dat stadéiert och e bësse, mee Gold gëtt ëmmer erëm opgebraucht. Mer brauchen ëmmer erëm hei an do Gold. Äh, oh, wart mol. Mir hunn... Oh, wéi hu mir d'Unkraut... Wow, mir hunn d'Unkraut-Challenge gepackt. Ni méi musse mer Unkraut verkafen. Geil, 30.000 Stéck hu mer verkaf. Okay, ma perfekt. Dorop konzentréiere mer eis elo iwwert de Summer. Profipflücker ass wat? Verkauf von Obst, jo ok, dat maache mer och demnächst. Vue que dass d'Beem jo souwisou hir Uebst behalen, also fréier konnten d'Beem halt iergendwann keen Uebst méi gedeien an dat ass och, dat Feature ass och komplett erausgeholl ginn. Firwat weess ech net. Ass halt nees e bësse méi einfach gemeet ginn. Ech bekloe mech lo net driwwer, mee dir wësst halt, een deen Animal Crossing scho méi laang spillt, deen heescht dat net sou ganz gutt. Mee wéi gesot, dat ass jo de Problem deen allgemeng an där ganzer Branche herrscht, de Schwieregkeetsgrad vun de Spiller geet einfach dramatesch an de Keller. A wat war dat do fir en Déier op där Palm? Do ass en Hai. Ass dat erëm esou e klengen Schiffsanker oder wéi heescht deen? Gesäit sou aus. Ah jo, an ech elo iwwer de Weekend huelen ech mer Zäit fir de Projet vun de Stadvisite, waart ee Moment. Fir ze den Stadvisit Projet bereeden ech vir. Oh! Esou e richtegen hei wéi een e kennt. Cool. Sou kleng? Ok. Ginn d'Haien net méi grouss an deem Spill oder wéi? Also de Modell do ënner Waasser. Komesch. Jo, also iwwer de Weekend kucken ech dann do och eppes virzebereeden, dass mer sou lues An är Städ kommen. Elo iwwer de Summer wäert et souwisou méi roueg ginn, och wann elo d'Summer-Update kënnt. Mee bon, grad domadder kann ee jo dann nach eng Kéier méi schaffen. Et feelt nëmmen nach, dass ee sech och esou Insele ka bauen am Mier, also esou Terraforming e bësse weiter ausbreeden. Ech hoffen, dass dat op d'mannst ganz zum Schluss och nach eng Kéier eragepatcht gëtt. Mee bon, mol kucken wat Nintendo do plangt. Spéitstens am nächsten Deel ass dat dann wahrscheinlech dran. Sou, ech fänken alleguer déi Käferen do, well ech kann déi net sou gutt ënnerscheeden. Keng Ahnung ob do dee richtegen derbäi ass. Jo, deen hu mer anscheinend schonn. Do ass eis Flaschenpost. Mat engem Kartongsofa, dat hu mer schonn. Ah, schued. Déi Äppel do huelen ech mer dann och mat. Obwuel, äh, och d'Auslandsfruuchten, ne, ginn natierlech och e gutt 500 Sternis pro Fruucht. Domat kann een natierlech och super Geld verdéngen. Fannen ech super gutt. So, da gi mer mol eis Fundsachen stiften. Do kréie mer jo elo och nach eng Kéier eppes bäi. Also de Musée, deen ënnerhält eis nach ganz gutt. Stiften. Neie Mount ass natierlech ëmmer interessant. Äh, kann ech dee lo zweemol stiften? What the fuck? Hält hie lo meng zwee Zigaden fort? Nee, ech mengen ech krut deen zeréck. Oder? Ja, ech krut en zeréck. Den Eugen ass fair, en ass fein an éilerech. Sou. D'Fossiler kënne mer erëm verkafen. Elo brauch ech, ech bezuelen elo mäi Kredit of. Wann ech dat nach net gemeet hunn, ech weess et net méi. An dann verschiebe mer dem Jimmy säin Haus. Haut wollt ech och dodrun e bësse schaffen. Also ech huele mer haut e bësse méi Zäit, well mer an de Juli ransprangen. Dat hei, déi Plaz verschwënnt och demnächst, keng Angscht. Ech hunn do e bëssen experimentéiert. Huelen ech och demnächst fort. Sou, ech hoffe elo, dass déi domm Kiischten hei... Ja, natierlech sprangen se a mäi Gaart. Ech maan dat och rem op, also de Gaart verschwënnt och, do kënnt da sou eppes japaneschem eng hin, sou japanesche Wandergaart. Sou, déi gi mer eriwwer sichen. Oh, de Geldbam hei. Läit do, läit do e Käfer op der Strooss? Ja, dat ass e Käfer. Okay, fänkt mer deen och. Wat ass dat da fir e Béischt? Ass dat eng Zecke? Nee. Gesäit net direkt sou aus wéi déi, déi ech kennen. En Goldmistkäfer, okay. Dovun hunn ech zwar och nach ni eppes héieren. Mistkäfer jo, awer Goldmistkäfer net. Sou, ewech mam Bam. Ech weess net, ob an de Bam sech och nach eppes verstoppe kann. Oder an de Steng. Muss mer alles lo iwwert de Juli rausfannen. Sou, gi mer bis op d'Amt. Dräimol Lehm, okay. Da muss ech äh, mäi Kredit ofbezuelen an ech brauch Sue vum Konto. Ja, Juni war e bëssen mager mat menge Suen. Dat wäert sech awer deemnächst erëm besseren. Zwou Milliounen gi mer elo einfach fort. Ech denken, dat maache mer dann och. Dann zahlen mer alles ein. Mol kucken, ob mer dann endgülteg fäerdeg sinn. Damit wäre auch die letzten Schulden für meinen Hauskauf abbezahlt. Jo, elo sinn ech gespaant beim Tom Nook, ob mer iergendwéi eis Räim nach e bësse vergréissere kënnen, well déi si schonn zimmlech kleng, ausser den Haaptraum geet do net vill, wat e bësse schued ass. Sou, an dann huele mer eis nach eng Kéier, ah, mir brauchen nëmmen 2.000 vum Konto ze huelen, ma dann spuere mer do e bëssen, sou. Fir dem Jimmy säin Haus. Mussen och eis Haus demnächst e bëssen ëmänneren, esou renovéieren an esou. Mol kucken, wat do elo geet, well dat ass och en Challenge. Muss mer mengen ech 7 mol man. Du liebe Güte, du hast es geschafft. Du hast deinen Kredit abbezahlt, wieder einmal. Du bist schuldenfrei und hast ein geräumiges Eigenheim auf deiner Insel. Ja, ja. Ich weiß, du wartest jetzt da nur darauf, dass ich dir noch eine Erweiterung anbiete, aber da sind wir am Ende. Ich kann dir jedoch etwas anderes anbieten, kostenlos versteht sich. Nook Inc. bietet Garantie auf Lebenszeit an und als Zeichen unserer Verbundheit bieten wir dir voller Stolz auf Lebenszeit kostenlose Umbauten deiner Hausfassade an. Wat? Nur eine pro Tag. Es gelten die üblichen Geschäftsbedingungen. Ja, ja, laut Gesetz muss ich das sagen. Ich hoffe, Nook Inc. wird dir noch viele Jahre zu Dienste sein dürfen. Mein Glückwunsch nochmal. Oh lol! Dat heescht, dat wat ech lo wollt man, brauch lo, dofir brauch ech lo guer kee Geld méi. Eigenheimberatung? Zeit für dein Haus zu sprechen. Hm, da gibt es verschiedene Möglichkeiten. Wie kann ich dir helfen? Renovieren. Du sollst es kostenlos anpassen. Wenn du jetzt den Auftrag erteilst, ist morgen früh alles fertig. Bist du interessiert? Ja, gerne. Cool. Soss hätt mer mengen ech missen ëmmer bezuelen. Ech hunn och een, zweemol mengen ech bezuelt. Mee elo ass et jo tiptop. Ma da kucke mer mol wéi mer eis Haus gestalten. Oh, ech mengen déi do Faarwen hat mer och nach net. Do gëtt elo déck vill ze man. Ah, dat si verschidde Stoffer. Wéi cool. Stengeschen Daach, also sou Schieferdaach ass schon nice. Ja, dat ass éischter Schieferdaach. Dann ass schon e bësse méi mëttelalterlech an dat ass sou de Standarddaach, okay. Kucke mer mol wat un der Fassad ze maache gëtt. Dat hu mer bis elo mengen ech nach net konnte man. Fachwerkméisseg, dat ass och cool. Oh, dat gesäit mega nice aus. Ech wëll mäin Haus e bëssen un de Juli upassen mengen ech. Dat ass mystesch. Dat erfrëscht och. Sou schwaarz net. Ah, sou giel och net. Nee, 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 nee. Nee, ähm, déi ënnescht Haiser si mer ze bëssen ze minimalistesch, also dann huel léiwer eppes, sou eppes. Oh, sou rout ass zwar och hefteg, mee ech denken, ech bleiwe bei deem bloen. D'Dier kann an sech bleiwen, mee mol kucken ob vläicht nach eppes Neies derbäi komm ass. Oder ass vläicht sou e bëssen eppes Schëffsméischeges derbäi? Ech kenne mech beim Schëff lo net sou aus, dofir. Dat do, dat giff mech éierlech gesot u Schëff erënneren, och net als Holz, éischter sou als, jo sou U-Boot-Style halt. Ech mengen ech hu mat souguer sou eppes, mee ass dann eent do wou de Krees wäiss ass oder eng einfach am wäissen? Oder am rosa sou, hm. Da ginn enker zréck bei d'Dächer. Ech kucke just, ob ech do vläicht nach e bessere Stil hunn. Hm. Net sou einfach, ne? Mee et ass kostenlos, dofir kënne mer hei roueg eis e bëssen ëmbauen an esou. Ech denke mir maachen dat esou an dann eis Dier maache mer, oder nee, ech maachen den Daach rosa. Awer ech hätt ganz gäre esou Steng rosa gehat, mä déi sinn net do. Dann huele mol déi, dat ass ze vill pink. Dann huel léiwer dat do, dat erfrëscht méi. Jo, ech denken dat ass dat Bescht wat mer maache kënnen. So, bei de Bréifkëschten, do ass sou eng ganz cool. Vue que dass déi awer net bei eisem Haus steet. Am Fong sou eng rout, ne, wéi bei The Legend of Zelda wär scho cool. Déi doen ass sou méi sou Wind Waker méisseg an déi aner hei ass halt sou Majora's Mask méisseg. Ech géif souguer soen, dass ech, ech huelen déi do mol. D'Post a Japan ass och rout. Ah komm, ech huelen déi do. Jo, ech denken, domat mécht een näischt falsch. Ech denken, esou si mer gutt. Voilà, do kréie mer dann och sou lues déi Achievements voll. Vue que dass dat elo kostenlos ass, ass dat jo mega gutt. Äh, ass dat Marke Eigenbau? Nee, nee, äh, Möbel umgestalter ass et och net. Auf dem Holzweg ass et och net. Wéi vill Geschirrer musse mer futti man? Ah, nach, wat? Nach zwou? Oh, ma dann schaffe mer elo nach schnell mat zwee ganz einfach gecraften Materialien. Äh, nee, wat ech sichen ass vermöbelt, ne? Äh, nee, dat ass et och net. Äh, ah, demolieren, renovieren, do ass et. Jo, eng 10 Kéiere misste mer dat man, okay. Jo, dat hetzt och net, ne? Muer kréie mer halt eisen nächste Stempel do. Jo, dat hetzt net. Mee mir kënnen nach zwee äh, Aangelen an esou kaputt man. Mal kucken, ob ech da crafte kann. Da bauen ech einfach ganz banal Werkzeuge. Äh, nee, do kann ech lo grad näischt ersetzen. Okay. Bon, déi gi mat der Zäit souwisou futti, also dat hetzt och guer net. Äh, wat mir lo maachen ass, na enker bei den Euge goen, den ee Käfer do stiften. No anere Käfer sichen. Ah, stëmmt, an den d'Haus, d'Haus musse mer verréckelen. Dat hunn ech lo ganz vergiess ze mierken. Ähm, Infrastruktur wollt man nach verännern. Position ändern. Äh, d'Wunneng. Vum Jimmy. Mat him hunn ech nach guer net geschwat. Bësse sad, mee ech hunn nach guer keng Zäit gehat, en ze besichen. Ja, hie geet fort an de Steffen kënnt dann dohinner, wou hie elo gewunnt huet. An de Steffen ass deen nächsten, deen ech wech wëll hunn. Am Fong wëllt ech elo nach eng männlech Kaart hunn, den Julian. Ech hunn d'Sophie zwar hei leien als Amiibo, mee ja, ech wëll och net ze vill weiblecher nëmmen hunn an wann ech vun all Déier sou d'Géigestéck kann hunn, d'Géigegeschlecht, ass scho ganz cool. D'Sophie ass halt wéi gesot ëmmer a menger Stad gewiescht, vun Ufank un, och ouni Amiibo. Mee wann ech d'Méiglechkeet hunn d'Anka natierlech ze kréien, dann probéieren ech och eng Kéier mam Anka eens ze ginn. Dat ass och scho cool. Den décke Badetti do, hu mer dee scho gefaang oder? Eine Riesenzikade, ja, déi hu mer. Okay. Boah, ech fëschen trotzdem iwwerall alles. Äh, da ginn och eis Geschierer kaputt. Dann ass den Challenge och gemeet. Sammele mer dann och haut nach. A kënnen de Musée och am Juli vollstänneg maachen. Okay, dee Fësch hat mer schonn. Äh, hunn ech eng bëlleg Schëpp derbäi? Ja, déi do, déi geet och relativ schnell futti. Dann loote mer och d'Steng an engems schonn. Komm, gëff eis e Goldstéck. Nee, leider kee Gold. Hunn ech iwwerhaapt nach Plaz? Jo. Hunn ech meng Leeder derbäi? Jo. Ah, demnächst muss mer eis och... Äh, ah nee, ech brauch keng Leeder méi. Nee, nëmme fir Ofkierzungen ze huelen. Mee normales kommen ech iwwerall hin ouni Leeder. Geld. Dir zweek gitt och vum Wee erof. An do geet eis Schëpp kaputt. Dat ass gutt. Dat wëlle mer esou hunn. Da feelt nëmmen nach eent an da kréie mer Meilen. Apropos Meilen, ech mengen mir kréien, mir hu 5 gefaange Käferen, ne? Yes. Fossilia mussen mer nach fannen. Komm Eugen, opstoen. Stiften. Nee, keng Erklärung. Sou, lo weisen ech iech déi Plaz wou den Jimmy soll hikommen. Ah, muss e bësse wäit rennen, mee wéi gesot, wann hei bis alles op ass, dann ass dat och kee Problem méi. Wat läit do nach? En Sprungstab, oder? Nee, eng Leiter, okay. Drüber gehen ech do fort, wann soubal ech eng drëtt Ameis hunn fir den Carlsen. Sou, d'Geld huele mer natierlech och mat an ech mengen, mir kënnen eis hei eis Aaxt kaputt man. An dann kréie mer nei Meilen. Scheint nach net. Die Axt hält awer vill aus. Ja, ëmmerhin kënne mer eis, mengen ech, domadder eng nei Schëpp kaf äh, bauen. An déi ganz Bamstämm hei fortraumen. Uff, dat war en décke Käfer. Nach ëmmer net futti. Oh Gott. Déi Axt challenge eis nach e bësschen. Verkafe mer mol eis Uebst. Haut sammele mer vill Meilen. Ey, den Jimmy ass am Geschäft. Déi cool. Ja, ech sinn kee Fan vun deene Päerd, mee d'Einhorn ass scho cool, well et eenzegaarteg ass. An e schéngt och ganz okay ze sinn. Äh, déi zwee Fossiler ginn nach fort. De Kartongsofa denke ech huet och jiddereen. Riesenzikade, ech meng dat hu mer alles gestiftet, jo. Dat do verkafe mer och. Da misst et gutt sinn. Tipptopp. Sou, wat hu mer elo nach krut? Genuch verkaf. Verkauf vu Unkraut, okay. Äh, an hei hu mer de Profipflücker gemeet, deen och relativ schnell geet, wann een dat all Dag e bësse mécht. Ech weess net, all 3 Deeg kommen déi Uebstzorten nei bäi, ne? An soss hu mer leider nix. Mir mussen nach e Geschirr futti man. Gutt, huele mer eis mol eng Schëpp mat. An d'Axt geet och, d'Axt huelen ech och mat. Also ech benotze meng Axt, déi man ech elo nach futti. Déi bréngt natierlech gudde Stuff mat. Sou, ech kucke just kuerz, well ech dat elo net getest hunn, well ech mech op OBS verloossen. Ech maache kuerz den Toun vu mengem Stream haart. Lauschtere bis ran. Jo, ok, dass do kléngt natierlech net méi sou klanghaft wéi. Mat mengem richtege Mikro, ne? Ass natierlech e bësse blöd. Ech hoffen, dass de Mikro awer net kaputt ass an deen nach zou sech kënnt. Dat wär e bësse schued, wann dat de Fall wier. Sou, wou kënnt den Jimmy hin? Do uewen an de Bësch. Hei läit och nach vill Fossil an hei wäert wahrscheinlech och de nächste Goldbam leie, well do ënnen hunn ech néierens e Goldlach begéint. Mee hei uewen anscheinend och net. Ah, do sinn alleguer déi déck Käferen, Mann. Muss ech och nach fänken. Bon, heihinner kënnt säin Haus. Am beschte sou ganz un de Rand, wann dat geet. Dat ass scho perfekt. Genau sou wëll ech dat hunn. Sou säin Haus gesäit halt ze modern aus fir sou eppes, mee bon, scho da sinn d'Villager hir Haiser net kann änneren. Mee dat ass schon okay, dat ass schon okay. Äh, jo. Herno soll de Wee halt hei duerchféieren, sou bei den Jimmy hei an de Bësch. Soll Deen Steen hei gesitt der och, dee Musteen, et soll alles e bësse mystesch ginn. Mol kucken ob mer dat iergendwéi hikréien. Vläicht hätt ech d'Haus och sollten e bësse méi hei nach réckelen an dohannen nach Dännebeem planzen. Mol kucken. Wéi gesot, et sinn Experimenter. Ech menge mir hunn eis eenzeg Geldsuerge sinn elo déi ganz Ëmbaute vun der Stad. Vun dohier absolut kee Problem. Sou, nach eng Riesenzikade. De Skorpion hunn ech och nach net gefaang. Dat ass een, dee leeft mer nach no. Ech weess net bis wéini deen nach do ass, mee ech hoffen, dass mer deen och demnächst fänken. So. An dech wëll ech och rausfëschen. Oh, Keukarpfen. Cool. Hunn ech einfach scho gespent, ne? Ja. Jo, an dann joen ech ëmmer nach där Summerserie do no. Ech wäert och e Post man, dass ech déi sichen, well éierlech gesot bei mir fléie sou wéineg Ballonge ronderëm, obwuel ech awer eng Zäitche spillen, dass ech einfach déi Summer-Items net all zesumme kréien. Ech si eréischt bei 3 oder 5, ech muss nach eng Kéier kucken. 5 wär schon net schlecht, mä ech mengen ech sinn nëmme bei 3. Jo, ech sinn nëmme bei 3. Ech mengen de Ben ass bei 5. Da gëtt nach e Kampf. Ah, dat ass rëm deen décke Käfer. Ah, iergendwann kréie mer en. De Mount ass jo nach laang. An et gëtt nach e Käferturnéier. Dat hunn ech jo vergiess, also net vergiess ze soen, mä dat kann ech iech jo nach eng Kéier soen. Déi nächst 3 Méint, ech mengen ëmmer de véierte Weekend, ass en Insektikus-Turnéier. Dat heescht. Do fänke mer ganz sécher wahrscheinlech esou e Käfer. Oh, eng Summermuschel, déi huele mer och mat. An du kriss eng schéin Orch geschenkt. Hunn ech zwar keng méi fir d'Anka, mee do fanne mer sécher nach iergendwou eng. Ech mengen ech hunn nach Tonnen Uebst am Schaf. Ech muss mol kucke goen. Och hei bei de Surfbrieder sichen ech all Modell, also falls der exotesch Modeller hutt, Bescheed soen, da kommen ech se gären sichen. Quastenflosser ze fannen wär och mega cool. Ass dat vläicht souguer een? Also keng Ahnung. Bësse kleng ne? Mä ech probéieren trotzdem. Muss jo nach e Geschir kaputt man. Nee, dat ass nëmmen e Seebarsch. De Schlofsak do, dee meng ech geet och lo mol endlech fort. Den nervt mech scho säit gefillt zwee Méint. Mee ech wollt en ëmmer leie loossen, ech weess och net firwat. Ech hu mer geduecht sou, ah ech läit e jo awer ganz gutt do, mee e flitt lo, e flitt lo endgülteg. Ech ginn dee lo verkafen. Oh, wat bass du dann? En Ayu. An do hu mer, hu mer Fësch gefaang oder wat? Sollt mer en Ayu fangen? Nee, einfach nëmme 5 Fësch. Okay. Immer die Spenden. Oh, Frick. Du kanns fir mech eppes analyséieren an ech hunn eppes fir dech. Nee, ech wëll och keng Informatiounen iwwer den Ajofisch. Äh, et ka sinn, dass mer Freiden de ganzen Dag beschäftegt sinn. Äh, ech iwwerleeën do, esou en 8 Stonne Stream ze maachen. Ass lo bësse blöd, dass ech mäin richtege Mikro net hunn. Äh, do muss ech lo mam Ben onbedéngt en Owend nach schwätzen oder sou. Mol kucken, mee nervt mech grad e bëssen, well ech hunn natierlech och mäin däitschen Channel an ech entscheede mech do warscheinlech och einfach elo Super Mario Sunshine ze rushen, also an engem Stream eng Kéier ganz duerchzespillen an dann mat Let's Plays e bësse Paus man, well. Jo, déi Zäit ass riwwer bei mir. Ech hunn, ech fannen déi Zäit net. Ech wäert scripted Videos éischter da man. Kucke wéi dat bei menger Community ukënnt. Blaurüsselkäfer, deen meng ech gouf et awer och na ni an Animal Crossing. Äh, stiften. Nee, ech wëll net stëften, dat ass guer net do. Oh Eugen, s du wéisst, dass nach Meeresfrüchte e Freide kommen. Sou, gi mer eis emol e bëssen ëmdun. Ech wollt gären eppes passendes fir déi nei Box do hunn. An och d'Schong gefale mer de Moment net. Äh. Nee. Dat, de Käferdéngen ass sou cool, mee en ass ze breet. Gefält mer och net. Dat ass okay. Ass okay. Nee, muss méi summerlech sinn, Mann. Dat ass cool. Mee passt dann och net zu där Box. Hä, wat ass dat do? Ach, dat ass dee Muskelshirt. Ech hat geduecht, dat wär erëm esou e Full Body Muskelanzug, deen ech do deemools krut. Ok, ech hu wierklech net dat fir uewendriwwer. Dat do géif am beschte passen. Dat ass och net fitting. Dat ass ok. Dat och. Do gëtt engem awer waarm wa beim Nokucken. Passt dat do? Nee. Ah, dann dinn ech aus, dann dinn ech eng aner Box un. Ech dinn de do Käfer-T-Shirt un, deen ass cool. A mir hunn dee vill ze wéineg gedro. Mat där do Box. Jo, perfekt. An dann huele mer eis nach. Äh. Dee Brëll. Bei de Schong eppes méi déckes oder eppes méi chilleges? Ech hunn näischt Roudes, ne? Soss hätt ech eppes Roudes ugedo. Déi orange niddreg Strëmp. Ah, dat gesäit déck hipsterméisseg aus, mee I like. Nach e schéinen Rucksack. Den do hunn ech mir aus Gras gebaut. Äh, Onkraut, net Gras. Ja, den do. Dat gesäit am Fong déck stilistesch aus. Sou géif ech mech souguer selwer undoen. Ja. Dat ass okay. Sou kann een duerch d'Stad lafen. Hoffe ech mol. Ah, wéi gesot, ech sinn och keen Expert an der Mode. Mee ech géif awer mol behaapten, dass. Well ech ganz gutt Faarwe kombinéiere kann. Meeschtens wann d'Leit mech froen, wéi e Miwwelstéck zu wéi engem Raum passe géif, an ech hinnen instant eng Äntwert ka ginn, also blëtzschnell, meng Entscheedung ass blëtzschnell, well ech genau weess, wéi wat muss ausgesinn, jo, dann soen se ëmmer, ah nee, vläicht awer net, entscheeden se sech fir eppes ganz aneschters, an dann, wann s de doheem bass, alles do stoen hues, oh, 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 oh. Dat doten ass dee Käfer deen ech wëll hunn. Ah sou, net? Ok, dat ass anscheinend e Miwwelstéck. Jo, dann, wann d'Miwwel dann doheem ass, dann soen se, ah, has awer recht, déi aner Faarf wär awer besser gewiescht. Du hues en Spitzname? Süßes B, jo ok, deen hues de awer geklaut, mee ok, hunn ech eng Orange fir dech. Nee hunn ech net. Da ginn ech dir. Schirmstecklampe. Soll ech dir dat ginn? Wat, wat geschitt eigentlech wann ech hier de Seebarsch ginn? Minuspunkt, ne? Minuspunkt. Ah, gëff hir eng Sommermuschel. Gëtt bestëmmt kee Minus. Wat? 900 Chernis? Wéi deier sinn déi Muschelen? Oh, dat ass méi e groussen Hai wéi deen, dee mer bis elo haten. Ah, meng Hand huet gekribbelt. Äh, ja, an ech hunn nach niewebäi un engen anere Projet geduecht. Breath of the Wild kritt e Problem, well do feelt mäi Mikro lo och. Ah, wéi gesot, ech muss de Bendo froen, wéi hien d'Qualitéit sou fënnt. Ech hunn dëse Projet mat dësem Mikro ugefaang an hunn da gewiesselt. Ja, wéi gesot, muss ee kucken, wéi mer dat elo man. Ech probéieren zwar de Mikro och ze ersetzen, oder ech testen och nach eng Kéier, ob e wierklech kaputt ass. Mä et gesäit awer sou aus, well ech hu gëschter laang dru geschafft, dru gefréckelt, kuckt dass alles leeft. An et huet sech näischt gedo. Ass net besser ginn. Säit also net sou gutt aus. Äh, do ass en Gebai, dat déi. Dee fänkt mer eis och. Do sitzt eppes op der Palm dohannen. Dat géif ech och ganz gären hunn. Ah, dat ass wierklech e Barsch. Oh Gott. Oh Gott. Ja, dat ass eppes, dat hat mer och nach net. Da sinn déi Käferen all do, op de Beem. Wat bass du dann? Japan Rosenkäfer. Ah sou. Oh Gott, deen huet awer donkel ausgesinn. Nasenmuräne, déi gëtt heihinner plazéiert. Déi ass fir wann de Lumeus kënnt. Dech fänken ech och nach. Mir hätten dach gleich irgenden Item hei kaputt kréien. Also déi Kächeren halen jo laang duerch. Déi een beim Nook do ze kafe kritt fir 2500. Soss schloen ech e puer mol géint e Bam an dann ass et freck. Alles gëtt gefaang wat mer fannen. Ah, et reent, obwuel kéint. Ah, elo huet et opgehal mat reenen. Ah nee, et reent nach ëmmer, okay. Wa mer nach Schleeken. Ja, et gëtt awer besser, et gëtt besser. Wa mer nach Schleeke fannen, da kënne mer déi jo och scho virbereede fir de Carlsen. Dëse Bam, dee wollt ech nach ufacken. Ech fänken hei meng ech souguer schon un mam Trottoir. Hm, mol kucken. Vläicht kënnt jo iergendwann och nach en besseren Trottoir, mo mee keng Ahnung. Wat seet iwwerhaapt de Shop? Dat wëll gescheit och är Zong. Huele mer mol. Ech weess guer net ob ech den hunn oder net. Ech mengen awer net. Ech weess guer net wéivill Songs et ginn. Ech muss dat och enker nokucken. Ui, also mir si geschwënn um Enn vum Stream. Ech géif ganz gären nach deen een Achievement do fäerdeg man. Sou, dat geet weg, dat geet weg. Schneck geet weg. De Schlafsack verkafe mer. So. 7000, nice. Ja, ziemlech gudde Plus gemaat, ne, fir dass mer 50.000 haut ausginn hunn. Kann een sech am Fong net bekloen. A wat maacht dir do? Ja, sprangen mar ne fort. Ech hat och lo gëschter en Heesprénger a menger Kummer. Ech war erof eng Cola sichen an de Frigo, koum da erop an da souz en Heesprénger einfach bei mengem Stull. An ech war sou, ok, wou kënns du hier? Ech hat nämlech gelüft an iergendwéi vum Balkon aus, ech weess nach net wéi een op den zweete Stack sprange kann, mee en huet et gepackt an dann huet en halt, jo. Hei ass vill Onkraut, Mann. Déi ganz Insel hei raumen ech och nach deemnächst fort. Do kënnt och nach iergendeppes hin. Wéi gesot, am Moment ass et privat, mee gëtt deemnächst ëffentlech. Ech hu just nach guer kee Plang, wat ech heiraus man. Mee ech schloe lo mol de Bambus an alles fort. An och d'Onkraut huelen ech alles mat. Ech man hei vläicht sou kleng Restaurantsinseln oder sou. Eng Bäckerei wollt ech jo och nach man mam Kuch deen ech halt hunn. Lauter sou Saachen. Oder hei verbannen ech mat enger Bréck nach definitiv do dee Wee. D'Brécke kann ee jo och schif usetzen. Ech mengen, ech bereeden dat scho vir. Lo ass d'Fro, ja, den Luc baut elo d'Haus ëm. Ech mengen net, dass ech schonn nach eng Bréck setze kann, oder? Am Fong dach, oder? Normalerweis misst dat goen. Ech weess et net. So, alles muss weg hei. Okay, Holzhacker-Mission gepackt. Ja, so lues kënnt et, wann ee sech e bësse beschäftegt mat deene ganze Fräizäitsaachen. Komplett dat. Oh, dat ass eng Mission, déi muss ech och nach nogoen. Déi gëtt et och all Dag ze man. Kéint och scho laang fäerdeg sinn. Mä jo, ech sinn ze faul dofir. Do muss ech och nach d'Beien alleguer fänken an engem Dag. Maache mer och elo iwwert de Summer eng Kéier. Vläicht souguer muer, also e Freiden mam Juli-Update, wa mer do relativ schnell alles fäerdeg hu wat ee kéint man. Wat ech zwar net gleewen, besonnesch d'Schwammen wäert e bëssen Zäit an Unsproch huelen. An eis Axt wëll net futti goen, ne? D'Spill wëll net, dass mer dee leschten Achievement kréien. D'Pfirsicher verkafen ech all an enger friemer Stad. Ech mengen mir ginn einfach elo bei eng, oder? Wann een do ass, ech froe mol einfach an der Community no. Déi Bréck do, déi riichten ech erof. Dat gëtt sou eng asiatesch, denken ech. Op jiddefalls do kënnt déi rout hin. Dat passt da gutt zum Ottfried sengem Haus. Hey, do ass den zweete vun deenen. Nice. Dir hutt jo gesinn, ech hunn dohanne schonn een opgestallt. Äh, ech muss hei elo just kucken. Dat mat der Küst ass e bësse komplizéiert hei. Dat muss natierlech elo schéi riit hei sinn. Ech weess net, ob, ech weess net, ob déi Plaz hei wierklech funktionéiert. Nee, net Plateau, ech brauch d'Bewässerungslizenz. Nee, ech muss hei, sou. Sou. Genau, dat muss sou schief sinn. An op der anerer Säit mengen ech muss och do déi Plaz relativ richteg sinn. An do hu mer e Ballon. De Kekso huet mer grad geschriwwen, seng Stad ass op. Dann gi mer bei hien bis kuerz op Besuch. Eis Frëschte verkafen. Äh, Arapaimia oder wéi en heescht, dee stellen ech kuerz nach dohinner. Sinn ech froh, wann ech vun deem d'Stad hunn. Sou, an da muss mer hei nach kuerz weider mat der Bewässerungslizenz man. Dat wär elo schued, wann hei déi Bréck net giff funktionéieren. Na, guck mal, wann mer zréck sinn. Dann teste mer dat. So, wéi vill Uebst verkaaft mer? 10, 17, 17 Pfirsicher. Ech mengen, ech muss meng Belüftung, äh, ah, meng Belüftungslizenz, meng äh, Bau-App och nach eng Kéier zouman, oder? Oder anscheinend net. Geet dat elo mëttlerweil automatesch? Warte, gutt. Äh, per Freundesliste. Oh, et sinn der zwou op. Déi kennen ech net. Ech weess net, wien Emil ass. Oh nee, veraarsch mech lo net. Ah ok. Ech hu lo geduecht ech misst rem alles vu frësch maan an d'Lizenz selwer zoumaan. Dat wär wierklech Betrug, also dann wär d'Dodo-Personal awer direkt bei engem Stär op Google, op de Google-Rezensiounen. Do hu jo scho sou verschidde Reesbüroe bei mir net déi bescht Rezensioune krut. Ass och den Haaptgrond firwat ech perséinlech meng Reese mëttlerweil alles selwer maan. Ech wielen den Hotel, ech wielen de Fluch, gëtt alles online gemeet an net méi iwwert iergwelch Reesbürungsvermittlungen déi keng Ahnung hunn vun der Plaz wou een se hir Clientèle hischécken. Blöd nëmme wann de Client besser Bescheed weess wéi d'Personal selwer. Mee bon, dat ass dann eng Geschicht fir en aneren Dag. Sou, mir sinn am Ebenfeld. Ech besiche sou vill Stied, ech weess guer net wou d'Geschäfter all sinn. Duerch de Park. Ah sou eppes maan ech och, sou e japanesche Gaart, mega nice. An dann do uewen, tiptop. Ech kontrolléieren enker kuerz de Pass. Nëmmen fir sécher ze sinn, net dass ech hei pfirsech ver-, ja net orangen, ok tiptop. Ah, de Bambus geet och nach mat. Sou wéineg Bambus, hä? Wou ass dann dee ganze Bambus hin? Ech hu geduecht, ech hätt vill méi Bambus gehat. Okay. Weird. Dat Wellkommsdéngen ass mega cool. Dat kéint ech engem Bewunner vu mir schenken. Ech klaue mer dat einfach. Lel. Sou, ups, dat ass verkaf ginn. Kafen ech, ech klauen him alles. Ah, wat ass säi Rübepräis? Just in case. 30, okay. Dat ass ze déck. Oh, do ass nach e Knätsch. Huele mer eis nach en neie Knätsch mat. Sou. Dat wor natierlech mega nice. Oh, säi Fändel ass och nice. Dat Wëllkommstürschild, dat schenke mer dem Jimmy, deen huet nach keent an dat passt mengen ech ganz gutt bei hien. Ah, ech hunn de Bambus do vergiess. Ah, jo, okay, dat erkläert et natierlech. Ech hunn och déi ganz Hochzäitsdëscher elo. An do stellen ech meng Pokaler drop, je nodeem wéivill ech der hunn. Äh, fir d'éischt awer Bréif schreiwen. Un de Jimmy, sou kréie mer him nämlech dat Türschild do ugedréint, dann hänkt en et och un d'Dier. En Nachbar. Ah, die Joy passt gut. Mein Fix D. An da kritt en d'Häerztürschild. So. Dat wär dann och gemaat. Alt nees e Bréif verschéckt. Dat musse mer jo och demnächst finishen. Net dass iergendwann nach enker 100.000 Nookmeile bäikommen, Achievements, a mir sinn nach net mat deenen ale fäerdeg. Dat ass hei, Insektenjäger. Verdiene dir Meilen indem du Krabbeltiere fängst. Ja ok, dat maa mer lo iwwert de Summer mam Insektenturnéier wahrscheinlech zimlech schnell fäerdeg. Do ass och rëm eent. Mir kréien natierlech lo keen Item kaputt, ne? Ah, dat fänke ech lo net. Ech muss bei den Nook. Ech wëll eng nei Bréck bauen. D'Hochzäitsdëscher nach opstellen, fir d'Pokaler drop ze knuppen. An mäi Gärtner ass anscheinend och engagéiert am Gaart. Bip, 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 bip. Ech maache mäi Terrain och rëm méi kleng, ne, méi e gemittleche Gaart, well ech wëll net ze vill Plaz vun der Stad fort. Dat ass net esou geil, well net vill drop geschitt. Ech wëll Infrastruktur. Anscheinend kann ech et man. Zum Gléck. Brücken aufnehmen, was darf sein? Ja, Mann, ech däerf. Okay, déck gutt. Obwuel d'Haus geréckelt gëtt, kann ech och eng Bréck baue loossen. Ma eng seng rout Japanbrücke wëll ech gär. Yes, nice. Oh, mir leeën net Rousen. Hat hatt nach ëmmer rout Rousen do stoen? Kann ech mech net méi drun erënneren. Ech hat geduecht, dat war aner Blummen. Vläicht ännert et och vu Mount zu Mount, wie weess. Sou, ech lafe falsch. Nee, richteg. Ech kann och heiner lafen, genau. Äh. Wéi weit geet et lo? Okay, wéi weit geet et lo net genau? Well op der anerer Säit d'Ufer net passt, oder? Oder wéinst der Mauer hei? Ech gi mol riwwer dat korrigéieren. Dat mat dem Helm, Mann, ass esou triggert, he. Firwar, Mann, firwar? Ni op Logik goen, awer dann do muss Logik awer do sinn. Sou, ech denke mir mussen hei nach eemol eropbauen. Sou. Boah, perfekt. Boah, déi geil, Mann. Genau sou wëll ech dat hunn. Nice. Mega nice, Mann. Genau sou wollt ech dat hunn. Äh, hei muss dat awer och e bëss... Ah, dat muss alles e bësse méi naturméisseg ausgesinn. Ah, ech kréien hei Krise, wann ech dat do gesinn dohanne, Mann. Ah, déi Zacken. Nee, also hei... Nee, dat wollt ech net maachen. Ech wollt am Fong hei bäibauen an dann ofrappen, dass dat sou genau sou ass. Äh, ja, dach, dach, sou gefält mir dat mega. Lo loosse ech mer zwar och Zäit bei där Bréck, also ech bezuelen do no an no an. Déi muss jo lo net direkt entstoen, ech lafe jo souwisou wéineg do erop. Hunn ech dann eppes 28.000, komm, déi klatsche mer schonn do ran. An da ganz gemittlech iwwert de Summer loosse mer déi Bréck do entstoen. Perfekt. Äh, wat ass am Geschenk? Eng Wanduhr. Ah, dat war de Ballon, ne? Ah, leider och erëm keen Summerrezept. Anscheinend ass mäi Gaart schonn en ëffentleche Park. Nëmmen nach Noperen hei am Gaart ronderëm lafen. Ja, okay, anscheinend ass et offiziell en ëffentleche Park. Mee dat gëtt et jo och, ne? Dass sou ultraräich Leit hir Villa do hunn, wéi Versailles zum Beispill. An hire Gaart ass einfach en ëffentleche Park. Um Unwesen kann halt jiddereen laanscht lafen. Dat ass och scho cool, ne? Mee bon, da gëtt natierlech och de Contraire. Wou alles zougespaart ass, ne? Déi wëllen natierlech hir Rou hunn. Sou, mir fänken nach eng leschte Kéier déi Ameis. Plazéiere mer heihinner. An dann hu mer och dat gepackt. Äh, d'verdorbene Rüben sammelen ech dann sou lues an. Schmeissen déi an d'Poubelle, ausser ech kann déi an d'Schaf leeën. Wier schued wann dat elo net giff goen. Kucke mer einfach mol. Nö, kann een net. Gutt, dann halt net. Mee ech wollt souwisou heihinner kommen. Ech wëll jo déi... Ah, deen do hänken ech vläicht awer iergendwou op. Mee wou? En ass rout, ne? Ah, uewen a mäi Klimperhaus. Do wou de Moment alles histoe kënnt. Ah, gesäit guer méi sou schlecht aus. Ech hu geduecht, et géif méi schlëmm ausgesinn. Do hänkt d'Tanka. Mega cool. Äh, ech brauch déi Dëscher, okay. Ech hunn do elo zwee, déi zwee gëllen op een Dësch. Ah dach, am Fong, déi dräi ginn duer. Mir maachen esou eng kleng Flexstrooss, wou mer eis Haiser histellen. Eis, oh, eis Haiser, eis Pokaler. Äh, Problem ass just, jo, d'Akademie hir Pokaler kann ech elo net drop stellen, ne? Mee bon, fanne mer iergendwann eng Tü eng méi bëlleg Dëschserie an dann stelle mer do alles drop. Sou, wou sinn déi ganz Pokaler? Op menger Insel sinn der. Kommt mol mat. Déi komme elo op eng Plaz wou se schéi man. An e bësse weisen, dass mer gutt Aarbecht geleescht hunn an alles gewonn hunn, wat ze gewanne ginn ass. Äh, de ganze Blummen hunn ech sou lues guer keng Plaz méi. Ech hätt awer eng Plaz, wou ech et kéint histellen. Nee, dat ass mer dann och ze vill, net derwäert. Oder bësse verstreet. Nee, oder mir man am Keller eis sou eng. Nee, mir stellen déi baussen hin. Fir Leit, déi eis besichen. Mee wou? Oder nee, looss eis et an d'Haus stellen. Vläicht ginn dat jo extra Punkten. Am Keller meng ech hunn ech nach näischt stoen. Mee ech weess net ob de Keller matgëllt. Ech mengen de Keller zielt guer net dozou. Was bringt ihre Hochzeitstafel do? So. So, do kommen d'Sëlwerpokaler hin. Hei kënnt Gold. An Bronze kënnt heihinner. Perfekt. Sou, deen kënnt schéin an d'Mëtt. An da brauch ech do nach en anstännegen Tapis. Hunn ech da kee Bueden, deen e bësse méi fancy ass? Nee, dee rouden. Schonn net schlecht, mee dat rosat stéiert dann e bëssen. Dat ass geil. Op kee Fall. Op kee Fall. Ass okay. Ah, ech mengen dat rout ass awer nach dat bescht, oder? Hä, wou ass mäin Hochzäitsbueden, deen Beechen? Hä, hunn ech deen net? Oder hunn, ah nee, deen hunn ech uewen an der Wunneng, stëmmt. Ma am Fong. Den ass och cool. Dat ass mat der Mauer e bëssen ze gewagt. Ah, oder den, oder d'Mauer ass halt net sou gäil. Sollen ech dat an dann um Bueden d'Bitterschokolade? Gesäit am Fong net schlecht aus, muss ech éierlech zouginn. Dat eenzegt wat ech nach giff maan ass déi Dénger hei vläicht net grad sou ganz bei d'Mauer knuppen. Genau, sou bëssen Espace loossen. Sou. Ja, den Tapis passt natierlech och guer net dran. Hunn ech do och näischt Besseres? Dach, hätt ech schonn, ne? Ah, obwuel, jo dach, déi Hochzäitsdénger wäre scho cool, wann een déi sou. Ech stellen déi mol hei an de Raum. Ah, déi si lo ze kuerz, ne, fir hei duerchzezéien. Do passen och keng 4 hin, dat ass halt sou e bësse schued geléist. Das wär dann natierlech och erëm mega cool. Wat awer geet ass dat Ganzt esou als Läufer ze man an da misst een hei nach eppes histellen wat iergendwéi do bëssen deckt. D'Bänk villäicht net. Vläicht sou zwee Schëlder, da kréie mer och hei e bëssen eppes eidel. Oder dat, jo, firwat dat net? Also. Ech wollt dat esou e bësse verstoppen am Fong. Mee bon, et muss dann, et geet halt dann net anescht. Äh. Hei iwwerleeën ech lo op den Tapis oder. Nee, dat ass. Dach, obwuel, ech hätt, ech hätt eng Idee. Ech weess net, ob dat gutt ausgesäit. Mee dat och vläicht mat enger anerer Faarf, ne, wéi gréng. Dat ass am Fong dat wat ech mer virgestallt hunn, mee dat wär dat allergäilst wann een dat elo giff do kéint do drop stellen. Ech fannen et éierlech gesot awer net sou schlecht. Wann ech do uewen nach déi, waart ech ginn déi Dénger mol sichen. Ech hu jo nach déi Wanddénger vun der Akademie, genau. Hm. Krut ech da lo vun Achievement vermöbelt? Ah. Okay. Cool. Déi Kaart och einfach vollstänneg gemaat ouni dass dat geplangt war. Déi Akademie-Dénger do. Obwuel déi zimmlech gutt do hänken, ne? Ja, mee wee leeft am Donkelen och hei duerch, ne? Dat ass och rëm d'Fro. Mécht och keen. Also éierlech gesot hunn ech kee Problem esou wéi et elo ausgesäit. Gefält mer just nach net sou ganz. Iergeppes stëmmt nach net. Natierlech muss nach e bësse méi eppes hei erakommen, e bësse Fëllung, awer Poster kéint een nach ophänken, ne? Huschke gesäit mega cool aus. Alphabet gefält mer och vum Design hier. Astrid ass cool. Huele mer déi 4. Huschke kënnt an d'Mëtt, dat steet fest. Ach nee, am Fong. Ech hänken den Huschke op, well e mega cool ass. Sou. Ehrenmember. Fir de Rescht muss mer halt nach kucken, Miwwelstécker ze fannen, déi iergendwéi Sënn man bei sou enger Ruhmeshalle. Ech géif ganz gär awer dohannen zouman, dass do keen hannendrun leeft, obwuel een dach, dach am Fong sou Musée-Style, oh, kann een iwwerhaapt dohanne rennen? Ech mengen net. Nö, do kënnt ee guer net hin. Maja, tiptop. Steet do eigentlech op um Pokal eppes drop? Nö. Gutt. Eppes wat sécher net kann hei bleiwen ass deen hei, mee ech klaken hei awer déi Still déi ech vun der Hochzäit hunn als sou Chillroom denken ech hin. Sou. Oder éischter bei d'Mauer, also op déi aner Säit dohinner. Sou als Waiting-Dingens. Ja, frot mech net, ech hunn och keng Ahnung. Ech probéieren aus deene Miwwelen déi ech grad hunn halbwegs eppes vernünfteges ze man a kombinéieren halt e bëssen alles. Ja, wären déi net gréng hätt ech se halt iergendwéi hei am Raum ënnerbruecht. Ech hunn nach ee sou ee Blummestack, deen anere steet uewen am Déngen. Fir de Rescht hunn ech halt nach déi Ouschterdinger do. Hm. Ech denken, et ass ok esou. Fir de Moment ass dat sou ganz ok. Jo. Definitiv. Ech denken hei uewen hänken ech nach meng restlech Posteren op, déi ech nach hunn. Ah, dat Rollbild ass cool. Dat hänken ech nach op. Dat gesäit sou japanesche Schrein-méis, Dojo-Schrein oder sou iergendwéi aus. Kréien ech dat hei uewen higehaang? Oder hänkt dat besser vläicht do wou den Huschke lo hänkt? Nee, am Fong guer net. Nee. Obwuel, dach. Dach, dach, dach. Am Fong. Den Huschka ass zwar mega cool. Mee dee kënnt dann och verstoppt heihinner. Sou. Hei wollt ech, hei misst ech am Fong mäin Duerf hinhänken, ne? All meng Bewunner vum Duerf, ech muss se just alleguer bestellen. Ja, fir dat fënnt sech nach en anert Bild. Jo. Ech denken, dat ass sou ganz ok. Do kéint een nach zwee hinstellen. Da bestellen ech mer einfach nach zwee Posteren vun zwee, déi bei mir an der Stad sinn. Äh, dann huelen ech mer den. Obwuel, de Gulliver ass och cool. Den huelen ech mer. An hei ass den de Johannes, dee kréie mer jo demnächst an als Event. Jo, huel deen. Déi Saache muss ech mer och nach kafen. Déi hunn ech, déi Kleeder hunn ech mer nach ni geholl. De Rescht hunn ech alles eemol. Ah, da komm, huele mer einfach. Sou. Wéi gesot, fannen ech net sou gäil, mee jo, dann di mer et halt un. Ah, an d'Kap däerfe mer erëm net bestellen. Geschenk? Geschenk giff goen, ok. Ah, dann komm, Geschenk un de Kexomaru, well en eis Stad opgemat huet. Tiptop. Ech denken domat hu mer e ganz gudde Stream gehat. Mir hu vill erlieft, vill gemeet. Ah stëmmt, dat eent Item ass nach emmer net kaputt gaang, ne? Schreift mol an d'Kommentarer wéi der de Raum lo fannt. Ech sinn nawell extrem zefridde sou wéi en elo ausgesäit. Ech muss soen, besser wéi ech mer dat virgestallt hunn. Lo maa mer nach dat eent Item kaputt. An da si mer fäerdeg fir haut. Mer haten e laange Stream, mee bon. Fro ass lo just, wat maa mer kaputt? Eis Aaxt. Hu mer nach e puer Beem fir ze fällen? Ah, wëss de wat? Mir fällen déi hei a planzen se einfach nei an. Déi Axt wëll net futti goen, ne? Nö, déi Axt wëll einfach net futti goen. Dann hu mer d'Schëpp. Ech gëtt déi jo gläich de Geescht op. Oh, den Ottfried denkt no. Ja, komm, gëff mer. Yes. So, dann Kokosnüssen abpflanzen. An da schloe mer einfach déi Axt géint de Steen, bis dass se futti geet. Dann hu mer dat Achievement. Soss ginn ech wierklech worst case eng Giesskanne kafen, eng Holzgiesskanne. An dann abuse mer déi halt. kuck, do hänkt elo dee Käfer. Kréien ech deen? Kuck, deen ass ënner Naturschutz. Nee, keng Chance. Sou, schlo lo déi Aaxt kaputt hei. Briech dach! Da wëll een, dass d'Axt futti geet an da geet se net futti. Kann jo net wouer sinn. Gutt, gutt, da ginn ech Blummen netzen. Deet mer leed, mee dat Item stierft lo haut. Kann jo net wouer sinn, dass déi Axt net wëll futti goen. Pass op, muer hunn ech den Achievement an all Bam deen ech schloen geet d'Axt direkt futti. Do hunn ech hei nach e Bam fir kleng ze schloen. Ja, déi Palm do kéint ech kaputt man. Hei de Pfirsichbam, komm. Oh. Ah, endlech, merci. Sou, an do ass eise legendären Achievement. 200 Items hu mer zerstéiert. A sinn domat dann endlech fäerdeg. Gutt, da soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken. Et waren haart zwou Stonnen. Mee mir kruten alles hin, obwuel do hannen ass nach e Ballon. Kréie mer do nach eng Belounung? Oh komm, bitte sou en Summerrezept, dat wär perfekt. Nö, e Regenmantel. Dee kënnt eng Stënnchen ze spéit. Egal, da soen ech. Flitt do hannen nach een? Nee, dat ass eng Taxe. Esou, Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst bei Animal Crossing New Horizons. Net vergiessen, den 3. Juli ass d'Summer-Event. Da gesi mer eis warscheinlech mat engem zimmlech laange Stream erëm. An jo, mol kucken, wat mer do alles sou maache kënnen. Ech probéieren de ganzen Dag ze streamen, vun 8 Auer moies un. Also wien chilleg derbäi wëll sinn, wie sech och Congé geholl huet, dee ka jo dann och mat an de Call kommen. Ech sëtze mech dann och an den Discord-Call an da kënne mer do e bësse quatschen. Mol kucken wéi mer dat man. Ech soe Merci wéi gesot fir d'Nokucken. Schreift roueg an d'Kommentarer e bëssen är Meenung zum ganzen wat mer haut beschwat hunn. An och jo bewäert mol mäin Haus, mäi Raum. Wéi fannt der et? Wéi ass et ageriicht? Ass et gemittlech oder giff der et nach besser man? Ech soe Merci fir d'Nokucken an bis demnächst. Tschüssi!